Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023, Jun shata praw 1 shana shiga ni hpe ngai shi Christina na tishna tang madun sa wa na re. Nang Luk ginwang kata May shata 31 ya shana daw hta nnang nawn wa ai majaw, hkawm sa hkawm wa lam ga kaprang mat nna, dum nta wang nhpan ni daw ru mat ai lam, byin hkrum nga ai hpe ginram sha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nnang nawn gaw n-gun manga kahtawk jahku nga ai, n-gun ram daw ja ai, nnang nawn rai nna, dum nta nkau mung hten za mat ai lam hte, nkau dum nta ni hta gaw, ban wan, lang lung lang rai hkrat ga mat ai lam ni byin ai hpe na chye lu ai. Nnang nawn ai majaw, masha hkala nba byin hkrum ai lam gaw n nga ai hte, kaga makau grup yin mare ni hta grai sawng ai lam n nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a du hkra ladaw lamu marang, nnang nawn masam maram magam dap, Department of Meteorology and Hydrology, Seismological Division kaw nna gaw, Jinghpaw mung kata May shata 31 ya shana maga, 5:00 minit 50 PM aten, Hubin mare a Sana Dingdung maga deng 22 grup yin gaw, n-gun manga kahtawk jahku nga ai nnang nawn byin lai wa sai nga nna, tsun da ai lam mung nga ai re. Muse mare Myen hpyen gumshem dap Sikawngsi up hkang rung kaw nna, wut tau mawdaw hte laisin mawdaw ni hpe nambat galaw shakap na lam ndau ai majaw, ndai laman Muse Kanya na rung kaw mawdaw nambat sa galaw ai masha law ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Sikawngsi up hkang rung kaw nna, ndai laman hta mawdaw nambat, hpawng chyawm nambat pya ni hpe bai galaw ya nga ai rai nna, dai nambat hpe yawng jai lang na hte, n galaw ai mawdaw ni hpe rim ahkyak la na lam tsun ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kaw nna gaw, tara n shang ai mawdaw, tumiri ginlan ai lam n nga hkra, jen jep ai lam galaw nga ai rai tim, tara n shang ai mawdaw ni mungdan kata wang lu wang lang dut ginlan ai lam ni nga ai majaw, bai jen jep ai hku nna galaw sa wa na matu matsing nga ai hte, ya na zawn nambat ni hpe atik anang galaw shangun ai re nga nna, ginram sha ni tsun maram nga ma ai re. Hpakan ginra company ni kawn backhoe hte lungseng nhkun hkrup mara htu sha nga ai majaw, ga gyi na mare masha ni a dum nta hkra wa na hpe myit tsang nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Lungseng nhkun htu ai lawan ni gaw Hpakan Sangka mare na Tsaw de pye 200 jan tsaw ai n-gam kaw lungseng htu hkyen nga ai majaw, n-gam makau hkan nga ai mare masha ni ga gyi ru wa na hpe hkrit tsang nga ma ai re. Ya nhkun htu hkyen ai shara makau kaw sha, Rakhai Htunghking hte Laili Laika Rung, KBC nawku jawng hte mare masha ni a dum nta nga ai rai nna, nhkun htu ai hte dum nta ni mung gyi ru lawm wa mai ai re nga nna ginra masha ni tsun ai re. Lai wa sai shaning hta mung Sangka mare hte ni ai shara kaw lungseng nhkun htu ai majaw, ma kaji ni nhkun de hkrat bang nna asak si sum mat ai, du sat yam nga ni mung hkawn bang ai lam jahkring hkring byin nna, mare makau kaw nhkun n htu ya na matu, ninghkap ai lam company hte mare salang ni, mare masha ni yawng jawm hkrum nna, tsun jahkrup bawngban ai lam galaw sai rai tim, ya ten du hkra, naw htu sha nga ai re nga nna madat tsun ai hpe shi tsaw amun tang madun da ai. Hpyen masa kan zim nga ai ten, mare buga de bai wa nga sai Shwegu ginwang kata na mung mare masha ni, Myen hpyen gumshem dap shamu shamawt ai lam bai galaw wa ai majaw, hpyen koi yan hkrum nga ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen n-gun 80 daram nga ai hpyen n-gun ni gaw, Shwegu ginra, Namlam, Nawnglatji mare de hpyen shamu shamawt shang wa ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang nna mare shinggan, yi tsun hkauna pa hte, nam hkan, mai byin ai hku nna, hpyen koi yan nga ai re lam Shwegu ginra na lit nga salang langai tsun ai. Ya na zawn e na, ndai hpyen hpung ni shamu shamawt wa ai ten hta yen ai ni gaw, sumtsan de n yen ai hku rai nga, dai tinang a mare a shinggan de, tinang galaw da ai hkai sun yi wa hkan e, di mala hkapan, jum majap nawhpu ni hta hpai na, sa shadu sha la, shiga hpe bai madat yu. Dai maga de kayin wa jang e, wora maga de sit, wora maga de kayin wa jang e, lera maga de sit rai nna, ladat shaw nna, yen tu ai masa sha naw re lu. Namlan hte Nawnglaji mare masha ni gaw lai wa sai Mashta 2 jan kaw nna KIA 83 dap ba, 82 dap dung Shwegu ginwang kata Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala byin ai majaw, hpyen koi yan hkawm ai kaw nna mare de bai wa nga ai shata mi daram sha naw re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen shamu shamawt nga ai majaw, majan bai byin wa na hpe hkrit tsang nna hpyen koi yan ai re lam matut tsun ai re. Hpyen ngu ai gaw, ya she hpa n ra tim ya, loi hkring hkan e, hpawt ni hpawt din hkan e, masa hta hkan nna, mung mai shuk shanut wa ai lam ni nga ai re majaw gaw, majan kaba mung mai byin wa ai re majaw gaw, mung timung shawa mung, shari mu mat ai majaw, yen ai masa rai nga malu ai. Ya jan hta, Namlan mare hte Nawnglaji mare Hpunggi jawng wang kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn, dap jung shara jahkrat nna nga taw ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, htingnut mat wa ai lam n nga, dingyang shamu shamawt ai lam galaw dingyang naw rai nga yang gaw, majan mung matut nna naw byin na masa nga ai nga nna, shawng lam hta tatut lit la woi awn galaw nga ai salang tsun ai hpe shi saw Amun Tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga.